Cuba tarik sebelah sini sikit. Tarik, tarik. Oh, eh. Oh, lari. Ah. Okey. Salah. Stop. Stop. Ah. Eh, tadi, tadi. Ah, ya, ya. Ah, ya, ya. Nampak bulu-bulu. Ah, okey. Wah. Eh, salah, bang. Ah, eh, sakit. Buat video klip jangan, eh? Ya. Habis pengembangan Ah, tu. Ah, ah, ah. Cuba. Eh, salah. Ah, cun. Ah, tu tembak. Ah, tembak. Cantik. Tembak. Ni video lah. Ah. Oh, dah ambil video, ambil video. Ni video. Cuba main fine adjustment. Ah, tu. Fine adjustment main. Ni, ni, main lah ni, main lah ni. Ah, lagi, lagi. Sampai. Fine adjustment. Okey, kita balik lagi. Oh, cantik kan? Dia ambil video, ambil video. Bagus ambil video je. Kalau digambar, dia memang bergerak-gerak tu. Tak dapat nak dia gambar dia. Fine, fine. Okey, ah. Apa ini? BT ni? Ya, BT. Nampak macam dia bergerak. Oh, ni fine adjustment. Oh, tengok. Oh. Dia punya composite. Ah, tu dia punya siluet. Okey. Okey, alright.